Max et Duke étaient aux anges lorsqu'ils ont découvert une usine de saucisses. La simple idée de tous ceux qui se trouvaient à l'intérieur leur faisait saliver. En profitant de la sieste du gardien, ils se sont faufilés à l'intérieur en courant. Ils ont sauté sur des chariots roulants qui les ont emmenés directement au cœur de l'usine. Là, ils sont restés ébahis devant la quantité astronomique de saucisses. Soudain, des tas de saucisses ont commencé à tomber sur un chariot roulant. Max n'a pas hésité et a plongé pour se servir, tandis que Duke a ouvert grand la bouche et a englouti un tas de saucisses d'un seul coup. Ils n'avaient jamais fait un tel festin de leur vie. Mais leur espièglerie a attiré l'attention de la police, qui les a poursuivis à travers des ruelles étroites jusqu'à ce qu'ils soient finalement coincés. Heureusement, une femme bienveillante est apparue et les a sauvés, décidant de les adopter tous les deux. Maintenant, ils vivent une nouvelle vie remplie de joie et de saucisses. Mets un pouce bleu et abonne-toi si tu as un animal de compagnie.